كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الذين يأكلون الربا. ربا. أستعيذ بالله. الذين يأكلون الربا. Риба дууш болу нах, то есть проценташ юхуш. Риба ша боху ду шуна, совдаьлларг боху ду шуна. لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Уьш гӀуьттур ма бац къематдийнахь, уьш гӀуьттур ма бац хьенах тера бен. ШайтӀано шен хьакхаделла, то есть шайтӀано хьакхаделла боху ду, чу жин даьлла, цхьа кхин хӀума хилла, шайтӀано ша галваьккхина, охьавоьттуш волу стаг муха хуьлу дуьнен тӀехь, шен хьакхаваларца. Масс боху жунун ю, то есть галвалар, галваьккхина волу стаг. Иштта, тахана дуьнен тӀехь муха хуьлу уьш лелаш, иштта бен къемат, иштта хир ву бан къематдийнахь, охьавоьттуш, ша хӀун юьйцу ца хаьаш, иштта хир ву бан къематдийнахь, риба дууш волу стаг. أي الذين يتعاملون بالربا, рибаций шайн юкъаметтиг лелош болу нах, فيمتصون دماء الناس, нехан цӀий муьйлуш болу нах, لا يقومون من قبورهم يوم القيامة, къематдийнахь шайн кешнаш чуьра хьалагӀуьттур ма бац уьш, إلا كما يقوم المخبول والمصروع من جنونه. Уьш гӀуьттур ма бац хьуна хьонах тера бен. Мила ву иза? Ал-махбул, галваьлла стаг ву, вал-масруъ, иза ву мин жунунихи, то есть жин чу доссарца или кхин галваларца охьавоьттуш волу стаг ву, цунах тера бен. И муха хуьлуш ву? يتخبطه الشيطان, шайтӀано ву и охьавоьттуш. Тахаббата боху, и ду шуна, охьавоьттар ду, и цхьа тийсавалийтар боху ду шуна ша. فيهذي في كلامه. Цхьа гӀурт буьйцуш хир ву иза бан, хӀаза боху, цхьа гӀурт бийцар ду шуна, короче, лардан къамел ца дар. ويسرع في مشيه, шен волаварехь охьавоьттуш хир ву иза. لأن الربا, хӀунда аьлча рибано أثقل بطونهم. ТӀех хала дийр ду церан гайнаш бах. فلم يستطيعوا المشي السوي, нийса дӀабаха ницкъ кхочур бац церан бах. И риба даар бахьана долуш гайнаш чохь хало хир ю царна, цундела охьабетталуш уьш хьере хир бу уьш. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا. И хӀунда ду хьуна аьлча, цара аьлла дера, йохк-эцар рибах тера ю аьлла. إنما الربا مثل البيع ца бах. إنما البيع مثل الربا бах, до того цу боьнах болуш. وأحل الله البيع وحرم الربا, АллахӀа хьанал дина йохк-эцар, риба хьарам дина. أي ذلك العقاب لهم, и бекхам царна хир бу, и наказание царна хир ю, بسبب أنهم, по причине того, что они استحلوا, хьанал дина дела цара, ما حرم الله, АллахӀа хьарам динарг. فقالوا, цара аьлла: الربا كالبيع يكون بالتراضي. Риба ша йохк-эцар санна хӀума ю иза. يكون بالتراضي. Ши стаг вовший лелош верг, ший реза волуш деш хӀума ду и бах. فلماذا يكون حراما؟ ХӀунда хуьлу шу и тӀаккха хьарам? Верг реза ма бай цига, цхьанне вынуждать веш цхьа а ма вац цигахь олу бах цара. قال تعالى ردا عليهم, АллахӀа аьлла царна дуьхьал тухуш: وأحل الله البيع. Хьанал дина АллахӀа йохк-эцар. لما فيه من تبادل المنافع الدنيوية. ХӀунда дина АллахӀа йохк-эцар хьанал, хӀунда дина? Цу чохь долу дера дуьнен тӀера пайданаш дӀабалар, схьабалар, то есть ахь ахча дало, хьуна цунна товар хьало. Табадул боху размен ю, хийцар дуй, то ахь ахча дӀадалар, хьуна товар хьадала, иза долу дера, пайде долуш долу пайданаш хийцар цу чохь долу дера. وحرم الربا, риба хьарам дина, لما فيه, цу чохь долу дера, من الأضرار الجسيمة, даккхий зенаш, حيث يغدو الإنسان كأنه وحش. Так что адам хуьлу хьуна كأنه وحش, цхьа дикий, цхьа зверь йолуш санна хуьлу, همه جمع المال. Цуьнан берг бала даьхни вовшахтеттар ду-кх, وامتصاص دماء الآخرين, кхечеран цӀий чу ийзар ду цуьнан. أناس يعملون ويتعبون, нах хуьлу къахьоьгуш, кӀадлуш, وآخرون يجنون ثمرة المال على برد الماء, кхечара хьалахьдо, иза ахчан стоьмаш хьалахдо, على برد الماء, къа ца хьоьгуш боху ду шуна. Ша иштта выражение ю шуна, على برد الماء, къа ца хьоьгуш. То есть кхиниг ветталуш ву хьуна дӀаелла гӀерташ. Ахьа хӀума ца деш, хан ялийра бохуш хьайна кхийса вахча тӀе хьавоьцахь. То есть боху гӀурт бу иза. على برد الماء боху, ша цхьа словарь тӀехь карош иштта хӀума дац шуна, цхьа буквальный перевод йолуш хӀума дац шуна. То есть хӀума ца деш, хьайн прохладехь волуш, хьан цара ца доккхуш. Иштта вариант хуьлу боху ду шуна. فمن جاءه موعظة من ربه. Шена мила валахь, шена хьехам тӀекхаьчнарг АллахӀегара. فانتهى, юхаваьллехь и юханехь, то есть риба юхаваьллехь, فله ما سلف, цунна дӀадаханарг хир ду. То есть и риба хьарам дале, и хӀумаш хилле хилларг дуй, и хир ду цунна, то есть къа хир дац цунна боху. وأمره إلى الله, цуьнан хьал АллахӀега дӀалур ду, АллахӀо цунна шен лаьарг дийр ду, то есть, ну, къинхетам бийр бу боху иза. ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Юхавеанарг, иза риба лело юхавеанарг, шена хезначул тӀаьхьа, Къуръан тӀехь мегаш дац аьллачул тӀаьхьа юхавеанарг, иза асхьабаш, уьш жоьжахатин нах бу, هم فيها خالدون, уьш цу чохь даим хир бу. أي فمن بلغه نهي الله وتحريمه للربا, шена тӀекхаьчнарг мила валахь, АллахӀо дина и хьарам дина бохуш долу хӀума. Шена тӀекхаьчнарг мила валахь и риба. فكف عن التعامل به. И риба леладарх юхакхеттарг мила валахь, فالله يغفر له ما مضى. АллахӀо гечдийр ду цунна дӀадаханарг. قبل التحريم، وهو ما قبل التحريم эр ду вай. Иза хьарам дале хилларг ду. Или وله ما قبل التحريم эр ду вай. وله ما قبل التحريم, то есть хьарам дале хьалха хилла долу хьал ду, и хир ду цунна. وله ما قبل التحريم мукъа. Цунна ошибка дуьйтина вац шу сон. Так, нахьиту. وأمره موكول إلى الله. Цуьнан болх биллина хир бу АллахӀега боху. То есть АллахӀо шен нахе гечдийр ду цунна. Ну, хӀокхахь в любом случае гечдар ду шуна дуьйцуш дерг. ومن عاد إلى التعامل بالربا, юхавеанарг мила валахь риба лело, واستحله, и хьанал динарг мила валахь, فهو من المخلدين في نار جهنم, иза даим хир болчарах ву жоьжахатин цӀар чохь. يمحق الله الربا ويربي الصدقات. АллахӀо хӀаллакдина дӀадоккхур ду и риба, цуьнца связанный мел долу хӀума, ويربي الصدقات, сагӀина луш долу хӀума, уьш совдовлур ду боху, цунах беркат дийр ду. والله لا يحب كل كفار أثيم. АллахӀана ца веза керста стаг, أثيم, къинош летош волу стаг. Керста стаг хӀокхахь, не только керста стаг, шен АллахӀа делла долу ниӀматаш признавать ца деш волу стаг бусалба валахь, иза ву шуна бохуш. أي يذهب بركته. То есть يمحق الله الربا боху ду, يذهب بركته. То есть цуьнан беркат дӀадоккхур ду АллахӀо. ويهلك أصله الذي دخل فيه. Цуьнан аслангахь долу ахча дуй, иза хӀаллакдийр ду боху, и риба чудалахь нагахь санна. والمحق, то есть и хӀаллакдар, إذهاب الشيء من أساسه وجذوره. И махькъ боху ду, и хӀума дӀадаккхар ду, из основ, с основой, وجذوره, с корнями боху ду шуна. فهو وإن كان في الظاهر زيادة، فهو وإن كان في الظاهر زيادة. Иза и риба тӀехула хьаьжча, ахча совдалар долуш санна хеташ далахь а, لكنه في الحقيقة خسران ودمار. Бакъ долуш и ду хьуна خسران, то есть эшам, догӀа, бохам бу и боху. То есть тӀехула хьаьжча хьуна тӀекхеташ ма дай ахча, хьуна иштта хетахь а, ну, дамма конкретно гӀурт бу и боху. ويبارك الله في الصدقات, АллахӀо беркат дийр ду сагӀина дӀалуш долу хӀуманашкахь, فيزيدها وينميها, совдогӀур ду цо уьш боху, والله يبغض كل فاجر كافر, массо а керста стаг, къинош летош волу преступник АллахӀана ца веза, منهمك في الجرائم والآثام, чуваханарг, преступленешна, къиношна منهمك, чуваханарг боху ду шуна, кхин милла чӀогӀа лелош. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات, баккъал ийман диллина нах, дика Ӏамалш еш болу нах, وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة, ламазаш дӀахӀиттош болу нах, закат дӀалуш болу нах, لهم أجرهم عند ربهم, церан мела хир бу АллахӀегахь, ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون, кхерам хир бац царна, сагатдеш хир бац уьш. أي إن المؤمنين الأبرار, дика болу муъмин нах, الذين جمعوا بين الإيمان والعمل الصالح, вовшахтоьхнарш ийман, дика Ӏамал, وحافظوا على صلاتهم, шайн ламазаш лардинарш, على وجه الكمال, кхоччуш, وأدوا الزكاة للفقراء والمساكين, къечу нахана шайн закат дӀалуш берш. هؤلاء لهم ثوابهم الكامل في الجنة, ялсаманехь шайн кхоччуш хила болу мел хир бу царна, шайн награда хир ю царна. ولا يخافون يوم الفزع الأكبر, боккха хила болчу, кхерам болчу дийнахь, то есть къематдийнахь кхоьруш хир бац уьш. ولا هم يحزنون على ما فاتهم في الدنيا, шайн дуьненахь шайх дӀадаьлла долу хӀуманна сагатдеш хир бац уьш. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. ХӀай, ийман диллина нах, АллахӀах кхера, рибах дисина долу хӀума, дисина долу риба Ӏаддита шу нагахь санна бусалба делахь. То есть хьан йогӀу хьан еза, дисина долу риба ахь хоттийна Ӏаддита боху ду, хьан ма еза. أي خافوا ربكم, кхера шайн Делах, واخشوا عقابه, кхера цуьнан наказанех, وراقبوه فيما تفعلون, ларве и шаьш деш долу хӀуманах, ларве боху ду, и шайн шу гуш дуй хууш ларлуш хила. واتركوا ما بقي لكم من الربا, шайн дисина долу хӀума Ӏаддита и рибанах, عند الناس, адамашкахь, кхечу нахашкахь. إن كنتم حقا مؤمنين, нагахь санна шу баккъал муъмин нах делахь. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. Нагахь санна ца дой аша, Ӏад ца дуьтий аша, فأذنوا, шуна дӀахоийла боху ду шуна, فأذنوا, шуна дӀахоийла, بحرب من الله ورسوله, шуна дӀахоийла АллахӀегара, цуьнан элчанегара болу тӀом буй, иза цуьнан в курсе хилийла шу, и шуна дӀахоийла боху. وإن تبتم, аша тоба дахь, فلكم رءوس أموالكم, шуна шун даьхнийн основа хир ю, لا تظلمون ولا تظلمون, аша цхьанне зулам дийр дац, я шуна цхьаммо зулам дийр дац. رءوس боху ду, основа шу шуна, то есть, например, цхьана ахча делла ахь, то есть رءوس أموالكم, то есть шу бух буй, шу хила долуш долу даьхни ду иза. И хьан еза боху вай. رأس ша корта боху ду, основа боху ши маьӀна ду шуна. أي وإن لم تتركوا التعامل بالربا, нагахь санна аша юкъаметтиг лелор Ӏад ца дитахь рибаца, فأيقنوا, шуна дӀахоийла, بحرب الله ورسوله لكم, АллахӀегара, элчанегара шуна болу тӀом шуна бакъдолуш буй дӀахаийла. والآية, хӀара аят, إعلان حرب, тӀом кхайкхабар ду боху хӀара аят. ومن يستطع محاربة الملك الجبار الكبير المتعال, мила ву тӀаккха ницкъ кхочур берг тӀом бан, الملك الجبار, то есть паччахь волуш волу, الجبار, берг охьатаӀош волуш волу, الكبير المتعال, лекха хила волуш волу АллахӀца тӀом бан ницкъ кхочуш мила ву тӀаккха боху. وإن تبتم فلكم أصل المال بدون زيادة. Аша тоба дахь, шуна шайн даьхнийн аслу, то есть основа хила дезаш дерг хир ду шуна, بدون زيادة, тӀедетташ хӀума доцуш, لا تظلمون غيركم, кхечун зулам дийр дац аша и дахь, ولا تظلمون بضياع حقكم, шайн хьакъ хьа ца кхаьчча шуна зулам хир дац боху. То есть массарна шен кхача еза хьакъ кхочур ю. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة. Нагахь санна валахь, аша цхьаьна делла долг цхьа хӀума. ذو عسرة, къетаг, ذو عسرة, къетаг боху ду шуна. Хало шегахь йолуш къетаг валахь, فنظرة, собар дар ду, إلى ميسرة, паргӀато яллалц цуьнан. То есть цуьнгахь дац и ахча, цуьнгара вийна ваьккхина, цӀено чуьра араваьккхина, хьан де йиш йолуш дац иза. По-любому цуьнгахь дацахь, уьш дагӀун дац, Ӏадуьту луш ву цуьнгахь хиллалц. وأن تصدقوا خير لكم. Цунна и сагӀа дина Ӏаддитахь, и гӀоле ду шуна боху. إن كنتم تعلمون, и шуна хаахь, боху, и шуна гӀоле дуй. أي إذا كان المستقرض معسرا, шуьгара юхалург ахча доьхуш верг, معسرا, къе валахь, فالواجب, ваджиб ду, إمهاله, и дӀататтар, إلى وقت اليسر, аьттонан хан тӀекхаччалц. وإن سامحتموه, нагахь санна аша цунна гечдахь, بترك بعض ما لكم عليه, цунна тӀехь долу цхьадолу шайн хӀума аша цунна Ӏаддуьтуш, аша цунна гечдахь, فهو أكرم لكم وأفضل, и шуна дуккха гӀоле ду, لو كنتم تعلمون ما لكم عند الله من عظيم الأجر والثناء. Шуна хаахьара хӀун ду шу АллахӀегахь боккха болчу меланаххий, шу АллахӀо шу хьестарх шуна хӀун ду хаахьара, боху АллахӀо. واتقوا يوما, кхера оцу дийнах, ترجعون فيه إلى الله, шу АллахӀе доьрзур долу де ду иза, ثم توفى كل نفس, массо а адамна тӀаккха дӀалур ду, ما كسبت, ша даьккхинарг, وهم لا يظلمون, уьш царна цхьаммо зулам дийр дац. أي خافوا ذلك اليوم الرهيب العصيب. Кхера оцу дийнах, кхераме долу, хала долу дийнах кхера, الذي ترجعون فيه إلى ربكم. Шу иза шайн Деле дерзор долу де ду иза, فيجازيكم على أعمالكم, шуна шун Ӏамалшна АллахӀа бекхам бийр бу тӀаккха, وأنتم لا تظلمون بنقص ثواب, шуна зулам дийр дац цхьаммо шу мел эшийна, أو مضاعفة عقاب, я шу наказание сов яьккхина. وهذه الآية, хӀара аят, آخر ما نزل من القرآن العظيم. Къуръанах уггар тӀаьххьара доьссина аят ду хӀара боху. وفيها التذكير بالوقفة الكبرى. ХӀокху аят чохь дагадаийтар ду и хала хилла йолу, и йоккха йолу и латтар, то есть къематдийнахь латтар дагадоуьйтуш де ду, аят ду хӀара, بين يدي أحكم الحاكمين. То есть АллахӀан хьалха أحكم الحاكمين, то есть массо а хьакамшна хьакам волу. وقد عاش بعدها النبي عليه الصلاة والسلام تسع ليال. После хӀара аят доьссинчул тӀаьхьа Элча, Ӏалайхиссалам, исс дийнахь ваьхна, ثم انتقل إلى الرفيق الأعلى, юха дехьаваьлла иза шен лекха хилла волу накъост волчу, то есть АллахӀ волчу. إلى الرفيق الأعلى, уьш кхин маьӀна ду, кхин болу пайхамарш уьш болчу. То есть ялсамани чу. ТӀаьххьара аят ду шуна иза Къуръан чохь доьссина. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين. ХӀара уггар декъа аят ду. ХӀай бусалба нах, إذا تداينتم بدين, аша шайн юкъахь долг бохуш долу хӀума лелош шайнахь, то есть долг хӀума луш дуй шу. إلى أجل مسمى, цхьа определённый цхьа срокан, فاكتبوه, дӀадаздийла боху. وليكتب بينكم كاتب بالعدل. Дазочо дӀадаздойла и шуна юкъахь بالعدل, то есть справедливо, нийса. تسمى هذه الآية, хӀара аятан цӀе ю آية المداينة, то есть долг даларх лаьцна аят бохург ду иза. وهي أطول آية في القرآن الكريم, хӀара уггар декъа аят ду Къуръан чохь, лераме долу Къуръан чохь. نزلت في تقرير الحقوق المالية. ХӀара аят доьссина ду даьхница ваьзна долу хьукъукъаш чӀагӀдеш, لبيان عظم جريمة أكل أموال الناس بالباطل, вайна билгалдаккхархьама йоккха йолу преступление, то есть нехан даьхни даар, пуьчаш буч нехан даьхни даар, и преступление доккхал дуй, и вайна хьага билгалдоккхуш, иштта доьссина аят ду хӀара боху. أي إذا كان لكم دين على أحد من الناس, нагахь санна цхьанна тӀехь шун декхар далахь адамашах, أو تبايعتم بالدين إلى زمن معلوم, я цхьа торговый сделка йина аша долг вариант еш юкъахь, إلى زمن معلوم, то есть цхьа на определённый срок. فاكتبوا هذا الدين, дӀадазде боху АллахӀа и декхар, ليكون أوثق وأضمن. И более чӀогӀа хилархьама, وأضمن, более надёжный хилархьама боху. То есть юххул суна дага ца догӀу ца баийта бохург ду шуна иза. والواجب أن يكون الكاتب مسلما. Ваджиб ду и яздеш дерг бусулба хилар, ثقة عدلا, бакъволуш, нийсо лелош, أمينا على ما يكتب, ша даздеш долу хӀуманна тешаме волуш, иштта хила везаш ву и боху. ولا يأب كاتب, يأبى тӀе ду шуна, ولا يأب приказ ду хӀокхахь. Иза юха ма волийла, цо отказаться ма дойла, ولا يأب كاتب, яздеш верг юха ма волийла, أن يكتب كما علمه الله, АллахӀа шена Ӏамадарра яздарх юха ма волийла. И бохург ду, Дала ма бохху бохург ду иза. Суна вай кхоъ дӀаяьлча хоуьйтур аша. أي ولا يمتنع, юха ма волийла, أحد من الكتابة بالعدل. То есть нийса дӀадаздарна юха ма волийла цхьа а, كما تكتب الوثائق, кхидолу документаш дӀадаздеш санна, юха ма волийла иза боху. فليكتب, дӀадаздойла цо боху. وليملل, يملل, до иза, до диктовать боху ду шуна. وليملل الذي عليه الحق. То есть должник вуй, цо диктовать дойла и боху. وليتق الله ربه, АллахӀах кхоьрийла иза, ولا يبخس منه شيئا, хӀумма эша ма дойла цо иза долчуьра, Ӏехош ма кегабойла цо боху. أي فليكتب تلك الوثيقة, цо дӀадаздойла и документ цхьамма язвучу. ويكون المدين الذي عليه الحق, тӀаккха должник ву и шен тӀехь хьакъ дерг боху. هو الذي يلقي عليه ما يكتبه. И ву يلقي عليه ما يكتبه боху, диктовать деш верг. Цо даздеш долу хӀума ду диктовать деш верг. Должник ву боху. Так. ويكون المدين الذي عليه الحق, цхьаьний ду шуна, то есть должник и ву, диктовать деш верг. لأنه هو المشهود عليه, хӀунда аьлча шена тӀехь шахӀадат далош дерг волу дела иза. فيكون ذلك إقرارا على نفسه. ТӀаккха и хир ду хьуна шена тӀехь цо еш йолу утверждение хир ю и боху. Если что, ала ош даздайтина ву дуьхьал, аьлла дуй, и цу хӀуманна цхьа элен непонятка шу ахь ца хилийта. Ду боху иза. وليخش الله رب العالمين, АллахӀах кхоьрийла иза, ولا ينقص من الحق شيئا. Иза хьакънах ша дӀаделла дезаш долу хӀуманах хӀума эша ма дойла цо, дӀа а даьккхина. КӀезигниг яздайтина. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا, нагахь санна, и должник, عليه الحق, должник ву шуна хьокху, валахьа, Ӏовдал волуш, سفيها, то есть жима умственно отсталый валахь, أو ضعيفا, я иза цхьа гӀийла стаг валахь, أو لا يستطيع أن يمل هو, я ницкъ болуш и вацахь, диктовать мотт сеций валахь, فليملل وليه بالعدل. Цунна тӀехӀоьттина волу валий вуй, цуьнан гӀуллакхе хьош волчо нийса дан ма деза, диктовать дойла цо боху. أي وإن كان المدين أحمق ناقص العقل. Нагахь санна Ӏовдал волуш валахь, и должник Ӏовдал боху ду, жима хьекъал эш боху ду шуна. ناقص العقل, шайн хьекъал эш. أو صبيا, я цхьа бер ду иза, أو شيخا هرما, я цхьа къена стаг ву иза, أو أخرس, я цхьа немой стаг ву иза, لا يستطيع أن ينطق, хӀумма ала ца луш. فليقم وليه بالإملاء. ДӀахӀуттийла цуьнан валий, цуьнан гӀуллакхе хьош верг, بالإملاء, и диктовать дарца, نيابة عنه, местани вогӀу ду шуна. من غير نقص ولا زيادة, хӀумма тӀе ца деш, я дӀа ца доккхуш. واستشهدوا شهيدين من رجالكم. Шиъ свидетель валаве шайн стегаршах. فإن لم يكونا رجلين, и шиъ стаг вацахь, и ши свидетель, فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء. ТӀаккха цхьа стаг валаве, шиъ зуда ялае, ممن ترضون من الشهداء, то есть и свидетельшах шу реза берш, динца реза берш бала боху. أي واطلبوا مع الكتابة. ДӀадаздарца аша кхин лаха شاهدين من الرجال, стегаршах шиъ свидетель. يشهدون على وثيقة الدين. Иза долгги долу документан тӀехь шахӀадат далур долуш, то есть свидетельство ялур долуш. زيادة في التوثقة, то есть и беш болу барт буй, кхин чӀагӀбар дуй боху. Кхин чӀагӀбархьама, кхин атта хилийтархьама. فإذا لم يوجد رجلان, ши стаг кара ца вахь, فليشهد رجل وامرأتان, тӀаккха цхьа стаг вохийла, шиъ зуда хуьлийла боху. ممن يوثق بدينهم وأمانتهم. Уьш муьлш бу, шайн динна, шен тешам, и цунах нах кхин берш теша а тешаш болу нах бу уьш боху. Со доӀа вай.